Tervist, Fokuses saade eetris ja täna on stuudios Martin Helme. Tere, Martin. Tere, Markus. Ja alustame esimese teemaga. Esimene teema on see, et Riigikohus jättis läbi vaatamata EKRE kaebuse, mis siis oli seotud obstruktsiooniliste nii-öelda eelnõudega obstruktsiooni läbiviimisega. Ja Riigikohus ütles oma lahendis välja selle, mida võib tsiteerida 35. punktist. Kolleegium märgib, et Riigikohtus kaitstavaks hüveks ei saa olla Riigikogu liikme mandaadist tulenevate õiguste kuritarvitamine. Ehk siis Riigikohus võtab väga selgelt positsiooni, et EKRE opositsiooni peamise erakonna obstruktsioon Riigikogus on Riigikogu mandaadist tulenevate õiguste kuritarvitamine. See on poliitiline positsioon ja loomulikult võetakse positsioon ka selles, et mis asi siis obstruktsioon on, mis ta võib olla, mis ta ei või olla, ja võetakse väga selge, antakse väga selge, et nii-öelda rakmed kätte koalitsioonipoliitikutele, kuidas nad saavad siis opositsiooni ohendada, kuidas mitte, eks siis kõik on lubatud põhimõtteliselt. Ja ma arvan, et Eesti avalikus, isegi ma arvan, Eesti parlament ja Eesti poliitiline avalikus ei ole tegelikult veel aru saanud, kui kõike hõlmav ja ulatuslike tagajärgedega see kohtuotsus on. Isegi see ei ole kohtuotsus, see on kohtumäärus. Määrus, mis ütleb, et teil ei ole õigust kaevata. Ja ma siin väga tehniliseks ei taha minna, aga me oleme nüüd kolmel korral Riigikohtusse pöördunud kaebusega selle Riigikogu koosseisu ajal, vähem kui aastaga. Ja iga kord on olnud põhjus väga selge ja väga lihtne, on rikutud väga räigelt, väga sellises nagu suures ulatuses või väga selgelt on rikutud kas põhiseadust ja või Riigikogu kodukorda. Ja Riigikogu kodukord on see reeglite raamat, mille järgi poliitikat on tehtud parlamendis 30 aastat. Ja see on nüüd tühistatud ja see on tühistatud Riigikogu tänase juhatuse poolt ja see tühistamine on omakorda siis heaks kiidu leidnud kolmes erinevas lahendis, mille on teinud Riigikohus. Riigikohus on igakord väga selgelt ja väga üheselt võtnud positsiooni, et võimu ei tohigi saada segada. Et meil on võimul liberaalne režiim ja teda ei tohi saada segada. Laske neil valitseda nii, nagu nad tahavad. Ja eriti, ja nad ei ole ju rumalad inimesed Riigikohtus. Südametunnistuseta jah, ideoloogilised fanaatikud jah, aga mitte lollid. Ja nad on selles mõttes minu meelest väga teadlikult eksivad selles kõige põhimõttelisemas küsimuses. Nad ütlevad, et Riigikogul on enese reguleerimisõigus. Vastab tõele, Riigikogu on ise seadusandlik kogu, kõige lähem põhiseaduslik institutsioon rahvale, rahvas valib otse, kõik teised põhiseaduslikud institutsioonid ju saavad oma mandaadi Riigikogult ja Riigikogu saab oma mandaadi rahvalt. Nii Riigikohus kui president, kui õiguskantsler, kui riigikontroller on ju kõik Riigikogu poolt kinnitatud. Nii, ja meil on eneseregulatsiooni õigus. Mis on see eneseregulatsioon, ongi kodukord. Ja kui sa selle kodukorda rikud, siis see ei ole enam eneseregulatsioon, siis see on regulatsiooni rikkumine. Nüüd selle kohtuotsusega veel tehniliselt me oleme nüüd sellel kolmandal korral proovisime teist advokaati. Kahel esimesel korral oli üks advokaat, mõtlesime, et muudame miksi, et äkki midagi muutub. Ei muutunud. Kaebaja on vale. Eks ju, kaebaja on vale. Ja kaevatav on vale. Kaevatava suhtes tunneb tänane Riigikohus täielikku piiritud ja varjamatut sümpaatiat. Nad on üks kamp. Ja kui me mõtleme 19 riigikohtuniku, kõik on ametisse saanud, võibolla kui ma nüüd õigust mäletan, üks või kaks riigikohtuniku on saanud ametisse sellises riigikogu kombinatsioonis, kus Reformierakond ei ole võimul olnud. Et see ongi liberaalidega mehitatud, poliitiliste aktivistidega mehitatud organ, mis ei isegi enam ei teeskle, et nad mõistavad õigust või järgivad seadust, vaid mis annab puhast poliitilist katet liberaalidele.
sest noh, omadele. Ja nüüd me tegime ka, võtsime ju aluseks eelmised riigikohtu lahendid, et mida me saame üldse kaevata, missugust tegevust või millist otsust me saame kaevata. Kõik, ja kõik, mis nad olid enne meile öelnud, et mis on mandaadi keskne osa, et seda peab saama teha ja seda peab saama teha ja selle nad nüüd viskasid prügikasti, ütlesid, ei, mandaadi keskne osa ei ole enam seadusloome. Ei ole enam võimalik kaevata Riigikogu liikmel, Riigikogu juhatuse peale, ei ole võimalik kaevata Riigikogu suure saali otsuse peale, kuigi varasemad otsused on näidanud, et on võimalik kaevata. Ei. Ja noh, mis on nende, noh, üks lühike sõnum, et obstruktsiooni ei tohi teha, sest see segab valitsejaid ja mis on või mis ei ole obstruktsioon, jääb võimu erakondade otsustada. Ja noh, vot see on nüüd nagu ikkagi selline totaalne autokraatliku ühiskonna mudel, kus võimul olevad inimesed otsustavad seda, kui palju või kas üldse tohib neid kritiseerida ja mil moel tohib neid segada valitsemises. Ja sellises olukorras me nüüd oleme pärast eelmise nädala riigikohtu lahendit ja noh, see, ma ütlen, see alles hakkab settima. Noh, mingisugust lootust mul ei ole, et meil õnnestuks lähiajal Eestis taastada parlamentaarne riigikord. Et kui me mõtleme, meil seisab ees Eesti Vabariigi sünnipäev, Vabariigi aastapäev, siis see sõnapaar Eesti Vabariik, kumbki sõna selles sõnapaaris enam tegelikult ei kehti. Eestit meil selles mõttes ei ole, et 100 000 slaavlast on sisse toodud, rahvusriiki lammutatakse valitsuse tasandil, kultuuriinstitutsioonide tasandil, ülikoolide tasandil, noh, igal tasandil rahvusriiki lammutatakse. Eesti on nii-öelda tühistatud. Ja vabariik, noh, vabariik tähendab parlamentaarset demokraatiat põhiseaduse järgi. Noh, meil ei ole Eesti monarhia või Eesti konstitutsiooniline monarhia või noh, ma ei tea, Eesti baathipartei monarhia, ma ei tea, mis iganes, noh, eks sotsialistlik vabariik. Meil on Eesti vabariik ja see vabariik tähendab parlamentaarne demokraatia ja seda ka enam ei ole. Nii et noh, päris mõru seis on meil 106. Sünnipäeva eelõhtul. Sellel on muidugi omakorda väga konkreetsed tagajärjed ka poliitika toimimisele. Loomulikult. Ja kui vaadata seda, et mida siis Riigikohus ikkagi ka ütleb, siis sa ütled, et Riigikohus ütleb seda, et jah, tõsi, ta viitab loomulikult Riigikogu enda eneseregulatsioonile ja ütleb, et koalitsioonil ja siis valitseval klikil on võimalus defineerida, mis on obstruktsioon ja mis ei ole, aga tegelikult Riigikohus vähemalt kaudselt ka ja tegelikult täitsa siin päris otseselt ka defineerib, hakkab ise defineerima ja hinnanguid andma, mis on obstruktsioon ja mis ei ole obstruktsioon. Ja see on ju tegelikult ju konkreetne poliitiline positsioon. Ehk siis teiste sõnadega Riigikohus tsiteerib kohe siin alguses teie kaebust, eks ju, ja toob siin välja selle, et mille pärast siis kaebus Riigikohtus üldse edastati. Ning siin on välja toodud seda, et rahanduskomisjon ei pannud teie poolt tehtud ettepanekuid üleüldse Riigikogu kodukorra vastaselt suurde saali. Just. Eks ju? Ehk siis rikuti otseselt Riigikogu kodukorda, just. Riigikogu töö- ja kodukorra seadust, mis on seadus, see ole lihtsalt mingisugune suvaline paber kuskil seina peal, vaid see on seadus. Ja teie vastuväiteid, kommentaare ja seaduseelnõu parandusi siis sinna suurde saali ei pandud, eks ju, rahanduskomissioni poolt. Ja noh, seda me oleme nagu korduvalt nüüd näinud, eks ju, et sama juhtus ju näiteks siin hiljuti Andrei Korobeiniku kaasuses, kes ütles, et ma ei mäletagi, mis eelnõu see nüüd oli. Automaksuga. Siis. Automaksuga, täpselt just automaksuga, selle kurikuulsa automaksuga, et otsus viia eelnõu suurte saali esimesele lugemisele, kus otsustatakse ära, kas eelnõu visatakse parlamendi menetlusest välja või mitte. See tehti põhimõtteliselt ennem ära, kui vastu väiteid sai esitada opositsioon. Yeah. Ja selle peale siis vastab Riigikogu esimees Hussar, et ei, igasugune diskussioon on täiesti lubatud, aga peale seda, kui see otsus on ära tehtud, ehk siis menetlusotsus tehakse ennem ära,
kui diskussioon on olnud ja siis diskussioon on lubatud peale seda, kui see menetlusotsus, ehk siis suurde saali saatmise otsus on juba ära tehtud. No, ja see on hullu meil. No, iga inimene, kes natukenegi mõtleb, saab ju aru, et siis see otsus ei oma ju mingit tähtsust. Või vastu pidi siis see arutelu pärast enam ei oma mingit tähtsust. Et mida sa seal enam arutad, kui me kõik teame, et otsus on juba tehtud. Muidugi me saame aru, et ega siis see, kui opositsioon küsib komisjonis küsimusi, ei muuda ju koalitsiooni otsust või koalitsiooni siis tahet saata see, need menetlusotsused pärast ära teha. Aga noh, mingisugune loogika peab ju olema oma tegevuses. Ja see loogika on ju väga karm. Muide, lisaks sellele, et Korobeinik tegi alternatiivse ettepaneku menetlusotsuse osas, mida ei pandud hääletusele, mis on ka kodukorra ja kõikide poliitiliste normide rikkumine, ei saanud Korobeinik esitada ühtegi küsimust ministrile, mis on ka kodukorras ette nähtud, saadikud peavad saama komisjonis esitada küsimusi, ei saanud esitada küsimust, tema ettepanekut ei pannud hääletusele, koalitsiooni ettepanek pandi hääletusele, hääletati ära, nüüd võite siin arutada ja teha, mis tahate. Mis siis sealt loogiline edasine on? Mingit mõtet ei ole ju enam komisjonis käia. Mida sa seal komisjonis teed? Mingit mõtet ei ole küsimusigi küsida, sest neid ei lasta küsida. Mingit mõtet ei ole oma alternatiivseid ettepanekuid teha, sest neid ei panda hääletusele. Riigikogu liikmel on võetud ära mandaadi üks kõige kesksem osa. Tema töö kõige olulisem osa on seadusloome protsessis osaleda. See tähendab muuhulgas muudatusettepanekute esitamist, aga see tähendab ka ennast kurssi viimist. Nüüd me oleme ju spetsialiseerunud komisjonidesse. Iga komisjon on valdkonna komisjon. Rahanduskomisjonis on inimesed, kes on rohkem või vähem kursis rahandus- ja majandusteemadega, maksuteemadega, eelarveteemadega. Ja see tähendab, et seal küsitakse, tavaliselt küsitakse teravaid ja asjalike küsimusi. Kui sinna satub, ma ei tea, mõni maaelu komisjoni inimene, kes ei ole seal olnud, või kui sinna satub, ma ei tea, kultuurikomisjoni inimene, kes ei eelarve teemadega ei ole kursis, siis ta võibolla küsib väga üldiseid küsimusi. Aga meie küsime spetsiifilisi ja väga konkreetseid asju seal komisjonis. Asju, mida näiteks suures saalis enam ei ole kas mõtet või ei saagi küsida, sest nad on liiga detailsed juba. Ja kui sa seda ei saa seda tööd teha komisjonis, mida sa seal komisjonis üldse saad teha? Ja mis on meilt ära võetud? Meilt on ära võetud arupärimised. See oli nüüd Riigikohtu üks eelmisi lahendusi, kus me kaebasime, et arupärimisi ja eelnõusid ei tooda saali nii nagu tähtaeg ette näeb. Meilt on ära võetud eelnõude esitamise võimalus opositsioonilt, sest et see sama otsus mitte saata asju saali, juhatusel anti luba, mitte saata saali asju tähtaegselt, see tähendab seda, et juhatus ise vaatab lakke, otsustab, kas nad panevad opositsiooni eelnõud ja arupärimised suure saali päevakorda või nad ei pane. Nii et see on läinud juba. Nüüd on läinud muudatusettepanekute esitamise võimalus, sest et Riigikohtu lahend jätab ju selle võimu erakondade, ütleme siis täiesti suva õiguseks. Mis on või mis ei ole obstruktsioonile. Nad võivad liigitada obstruktsiooniliseks asjad, mis on väga sisulised, aga mida on liiga palju nende meelest. Ja kus on liiga palju, seda me keegi ei tea, kas 20 on liiga palju või 200 on liiga palju, me ei tea seda. Nad võivad liigitada obstruktsiooniliseks asjad sisuliselt, mis neile ei meeldi, kuulutades need põhiseaduse vastaseks, nii nagu see konkreetne lahend oli, mis praegu oli. Nad ütlesid, me ei pane teie muudatusettepanekuid üldse saali ega üldse menetlusse, me ei hakka neid arutama, me ei hakka neid hääletama, sest need on põhiseaduse vastased. Ja eminentsed põhiseaduse spetsialistid rahanduskomisjonis võtsid endale Riigikohtu õiguse otsustada, mis on ja mis ei ole põhiseaduspärane. Ja Riigikohtusse tegime kaebuse, Riigikohus ütles, me ei hakka üldse arutama, kas see on põhiseaduspärane või mitte. Me ei võta seda menetlusse sissegi, me ei võimalda teil kaevata. Me lükkame teie kaebuse tagasi selle põhjusega, et te tahtsitegi raisata seal Riigikogus aega. Koalitsioonil tuleb lasta valitseda. Siis kuritarvitate oma õigust esitada muudatusettepanekuid ja kuritarvitada oma õigust esitada küsimusi, polegi vaja. See ei ole parlament.
me võime seda nimetada, kus tahame, ülemnõukogu võibolla oli samasugune, mina ei ole nii spetsialist, ma ei tea, Venemaa parlamendis, Ukraina parlamendis on niimoodi, et küsimusi küsida ei tohi ja vastuseid ei anta, Venezuelas on niimoodi, eks ole, Kuubas on niimoodi, Iraani parlament, väga suurepärane Iraani parlament ja Põhja-Korea parlament on selline, nii et noh, millest me räägime siin, noh, see ei ole enam parlamentaarne süsteem ja mis meil järgi on jäänud, meil on järgi jäänud kaks asja, meil on järele jäänud infotunni küsimused ja meil on järele jäänud siis valitsuse eelnõud, mis tulevad saali. Oppositsiooni eelnõud ei tule eriti enam saali, aga valitsuse eelnõude puhul me saame küsida ühe minutilise küsimuse, mille peale tavaliselt sulle vastatakse midagi täiesti rumalat või solvatakse. Ja meil on infotund, kolmapäevane infotund. Et see on see, mis on järele jäänud siis oppositsiooni saadikutele Eesti parlamendis. Ja noh, see on võrreldes sellega, mis meil 30 aastat on olnud, on seda ikka maru vähe. Ja tohutult vähe, et kui me tuletame nüüd meelde ikkagi ka seda, kuidas kogu parlamentaarne hooaeg algas sügisel, mäletame kõik seda, kuidas põhimõtteliselt Riigikogu juhatus koalitsioonierakondade tasandil otse selt rikkus, sa viitasid sellele teisele arupärimisele, vabandust teisele nii-öelda Riigikohtu lahendile, mis siis otse selt rikkus põhiseaduse paragrafi 74, tuletame meelde. Paragraf 74 ütleb, et Riigikogu liikmel on õigus pöörduda arupärimisega Vabariigi valitsuse ja tema liikmete, Eesti Panga nõukogu esimehe, Eesti Panga presidendi, riigiprokulöri ja õiguskantsleri poole. Arupärimisele tuleb vastata Riigikogu istungil 20 istungipäeva jooksul. Nii, 20 istungipäeva jooksul. Selgelt, konkreetselt välja öeldud päevade arv, mille raames tuleb arupärimisele vastata. Päevakorda ei pandudki neid, ma mõletan väga selgelt seda, siia maani ei panda. Kivimägi lihtsalt ütles, et ei pandagi seda. Need on obstruktsioonilised, me peame tagama tegelikult parlamendi töökorra. Neid ei saa panna niimoodi otseselt, päev selgelt kohe alustatakse parlamendi hooaega põhimõtteliselt põhiseaduse paragrafi 74 rikkumisega. Nii, ja Riigikohus ei võta seda arvesse, Riigikohus ei tee sellest mingit numbrit, õiguskantsler ei tee sellest mingit numbrit. Vastupidi, Riigikohus ütles, et võib. Riigikohus ütles, et täpselt, võib. Ja see oli nii arupärimine kui seaduseelnõu. Seaduseelnõu on, et 7 nädala jooksul tuleb Riigikogu saali tuua. Ja sellel on väga lihtne põhjus, et on oppositsioon peab saama oma eelnõu vähemalt ühe korra esimesel lugemisel saalist läbi lasta. Et loomulikult ta hääletatakse tavaliselt maha, seal esimesel lugemisel visatakse prügikasti, aga et vähemalt ühe korra sa pead selle algatuse saama tuua suurde saali. Enam ei saa. Aga nüüd on nagu väga huvitav seis ikkagi Riigikogus, et parlamentarism on põhimõtteliselt surnud, ütleme täitsa ausalt, et selline parlament sellisena, nagu ta peaks olema, on põhimõtteliselt tasalülitatud Eesti Vabariigis. Eesti Vabariigis võiks olla põhimõtteliselt ka parlament, ma olen seda mitmel kohal rääkinud, kus põhimõtteliselt esindavad lihtsalt erakondi üks inimene, kellel on teatav kvoot hääli, kui palju ta siis on hääli saanud, mitu protsentida valimistel on hääli saanud ja see hoiaks kõvasti rahva raha kokku. Sellepärast, et koalitsiooni erakonnad ei tee mitte midagi muud kui põhimõtteliselt inkorpore sunnivad läbi, toimivad põhimõtteliselt sellise kummi templina seal. No, meil on... Aga see on nüüd olukord. Tegelikult, kui me hakkame nüüd mõtlema, et mis sellest nüüd ikkagi järeldub, et kui me hakkame nagu natukene see igasugune puru hakkab settima nüüd siin klaasis, et mis sellest nüüd järeldub sellest asjast, on ikkagi see, et oppositsioonile hakkab järelduma siit nagu väga-väga mõrud järeldused. Ja üks aspekt on see, et hakkab täitsa nagu tekkima küsimus, et kas oppositsioonil on üleüldse mõtet sellises parlamendis enam osaleda. Jaa, ei noh, see küsimus on meil saadikutel tegelikult päris tõsine, see ei ole retooriline ja noh, see ei ole ainult oppositsiooni tagajärg, mis puudutab nüüd ainult räägu oppositsiooni erakondi ja noh, tuletame meelde, et meie olime ju need kaebajadega Isamaa ja Keskerakond seda kaebust ei teinud. Noh, minu mõelest nemad on nagu kuskil ammu juba käega löönud ja noh, ütleme, lasevad ennast kohelda jalamatina, et noh, nemad enam ei piiksu, kui neile pähe astutakse. Ma selles mõttes arvan, et meil on ikkagi seda võitlust rohkem sees palju. Aga noh, küsimus on selles, et kui täna võim
ütleb, et meid ei tohi segada. Ja me peame saama teha, mida me tahame. Noh, Kaja Kallas ütleb seda selgelt välja. Laske mul valitseda. Me peame saama teha, mis me tahame. Mis siis, et mul mandaati ei ole? Et me võitsime valimised, mis siis, et me valetasime ennem seda. Aga, ja riigikohus ütleb, et jah, neid ei tohi segada. Sest noh, mis see opositsiooni tegevus muud on kui valitsuse segamine, eks ole? Esitad ebamugavaid küsimusi, esitad alternatiivseid eelnõusid, takistad eelnõude sujuvat menetlemist, ütleme, topid sinna oma muudatusettepanekuid, pead pikkasid kõne, see on segamine. See on valitsuse elu kibedaks tegemine ja sellel on väga lihtne eesmärk ja ülesanne. See sunnib valitsust ennast rohkem pingutama. See sunnib valitsust läbi kaaluma, milliste algatustega ta tuleb lagedale, millised algatused on sellised, mis tekitavad ühiskonnas suurt vastuseisu või suurt poleemikat, millised on sellised poliitilised sammud ja poliitilised tegevussuunad, mis neile endale kahjulikuks lõpuks osutuvad. Et see ongi ju opositsiooni töö, juhtida kõikidele neile kahjulikule asjadele tähelepanu ja ütelda, et me teeks paremini. Nüüd seda tänane valitsus ütleb, et seda ei tohi saada teha ja tänane riigikohus ütleb, et jah, ei tohigi saada teha. Ja sellel on nagu minu mõelest, kui me räägime pikaaegsest tagajärjest, pikaaegsest sellisest mõjust, kaks väga tõsist tagajärge ja mõju. Esimene on see, et ega siis kui kunagi võim vahetub, ega siis me enam tagasi eelmiste reeglite juurde ei lähe. Et üks kõik ja noh, ma ei, jätame kõrvale EKRE või mitte EKRE või Reformierakond või mis iganes koalitsioon meil järgmisena tuleb, nii ongi nüüd. Et see ongi see poliitiline kultuur ja need poliitilised reeglid, mis Eestis kehtivad. Nüüd nii ongi. Ja sellest omakorda järgmine tuur tagajärg on see, et tänased võimuerakonnad mõistavad instinktiivselt, et nad ei tohi kunagi võimu käest ära anda. Ehk siis nad on ennast täielikult nurka värvinud, nad teavad, et kui nemad kukuvad võimult ära, siis on sisuliselt režiimi vahetus. Kõik kaasarvat, et need tänased kohtunikud vahetatakse ametikohtadel välja, eks ole kõrgemad ametnikud vahet, sest et see on kõik režiimi osa, see on kõik üks nii-öelda ringkaitses olev liberaalne režiim, mis ei teeni Eestiteks ega ei ole põhiseaduspärane, et nende välja vahetamine, kõik ametite juhid, kõik kantslerid, asekantslerid, kõik tuleb välja vahetada, riigikohtunikud, kõik tuleb välja vahetada ja nad loomulikult ütlevad, et ei no, kuul küll, et lõpetame ära, EKRE küll ei ole praegu valitsemisküps, eks ole, et me ei või lubada sellel juhtuda, ma küll ei tea miks, eks ole, et kust on võetud see õigus või kust on võetud see üldse see mõtteviis, et meil on erakond, kes saab, ma ei tea, 20% või natuke vähem või natuke rohkem valijate häältest, aga nende poliitilised seisukohad, nende ütleme siis programm on selline, mis meile ei meeldi ja selle tõttu me kuulutame, et nad ei tohi võimule olla. Et nende võimule saamine on ohtlik. Noh, mõnes mõttes on see neil õigus. Meie saamine võimule on ohtlik nende programmile, nende ideoloogiale ja nende programmile. Aga see on ju lahutamatu osa demokraatiast. Et alternatiivsed ideoloogilised programmid, alternatiivsed poliitilised programmid aegajalt saavad võimule vastavalt sellele, mida rahvas eelistab, et kui nemad on asja tuksi keeranud oma rohepöörde ja homopöörde ja ma ei tea, mis sõjaõhutamiste ja muude asjadega, et siis rahvas ütleb, et me ei taha teid enam, tulevad teised inimesed, kes teevad kannapöörde ja hakkavad teises suunas minema ja see ongi demokraatia osa. Nemad on kuulutanud, et seda kannapööret ei tohi teha, sest see on põhiseaduse vastane ja see on liberalismi vastane ja ma ei tea, mis kõik veel, see on kõigele ja kõigile ohtlik, ei tohi teha. Nad on ennast vänginud olukorda, kus nende jaoks võimult maha hääletamine või võimult lahkumine on muutunud võimatuks. Ja noh, siin me nüüd oleme. No, Mehikos oli 71 aastat või 72 aastat järjest ühe parteisüsteem võimul, kuigi nii põhiseadus oli demokraatlik. Jaa, seda sama retoorikat on kasutanud ju pikalt erinevad politoloogid. Et siin on üks Vikerkaare artikkel, mille on kirjutanud Peet Kask ja Tõnis Saarts. Ja Tõnis Saarts on olnud see mees, kes on pikalt laialt politoloogia eliidina siin Eesti Vabariigis rääkinud sellest, kuidas tuleb põhimõtteliselt kehtestada sanitaarkordon selliste parempopulistlikele erakondadele. See ei ole ainult see artikkel, neid artikleid on veel ja varasemaid artikleid, kus ta on rääkinud sellest, et Euroopas tuleb kehtestada nii-öelda valgete jõudude poolt sanitaarkordon, ehk siis teiste sõnadega mitte neid räpaseid, haisvaid parempopuliste lasta valitsusse. Sest
poliitika üks baastõde on see, et tehakse mingisuguseid nii-öelda vaadatakse siis õunte pealt, eks siis valimistulemuse pealt, kellega antakse, annab teha koalitsiooni, eks ju. Ja kiusatus loomulikult on see, et need, kes saavad siis kõige rohkem hääli ja kellel on kõige paremad kokkulepped, võivad siis teha need kokkulepped ära. Aga vaata sa nüüd, meil siin Peet Kask ja Tõnis Saarts ja paljud teised sellised sanitaarkordoni ideoloogid Euroopas ütlevadki, et nüüd peavad õiged ja valged jõud, need liberalistlikud jõud, globalistlikud jõud üles leidma oma südametunnistuse, üles leidma oma sellise tõelise nii-öelda ideoloogilise punkti, et me ei saa minna lihtsalt igasugustele kokkulepetele parempopulistlike jõududega. Et me peame tegema ikkagi need kokkulepped oma vahel ära, ükskõik, mis see maksab, isegi kui võibolla hetkel oleks soodsam teha kokkuleppe parempopulistiga, ei me ei saa seda lubada. Ja põhimõtteliselt täiesti avalikult räägitakse parempopulismi ohjeldamise strateegiatest augustis, eelmise aasta augustis, ajakirjas Padupunases kultuuriajakirjas, mille ilmumise me kõik kinni maksame Vikerkaaras. No, tead, ma ütlesin, Padu lilla ikka. Jah, no isegi juba sinna punane faas on ületatud, et on läinud selliseks ploomi lillaks juba kätte. Et siis põhimõtteliselt see on nagu see strateegia, mida tehakse. Ja muuseas siin hiljuti Veiko Vihuri kirjutas Objektiivis ka kolumni sanitaarkord on EKRE ümber on sulgunud, kus ta sedastabki seda protsessi ja räägib nende protsessi erinevatest etappidest, mis on siis viimase etapina just nimelt eelkõige siis EKRE kui opositsiooni erakonna tasalülitamise näol juhtunud Riigikohtu lahendiga siin ja veel nüüd on siis oodata nii-öelda neljandat sammu, milleks on EKRE juhtfiguuride arreteerimine ja diskrediteerimine. No ilmselt diskrediteerimine alguses, aga kui vaja, siis ilmselt ka arreteerimine. Ehk siis igasuguse ühiskondliku opositsiooni kõrvaldamine siit riigist. Ja kui sa räägid tegelikult seda, et jaa, ma olen täiesti nõus sinuga, kui sa räägid seda, et koalitsioon on ennast nurka värvinud sellisel viisil, et ta teab, et ta ei saa kaotada võimu, sest muidu käiks tema käsi sama nigelalt kui praegu tema oponentide käsi tema enda režiimial. Siis tõepoolest me näeme seda, et ega siin nalja ei ole. Ega nad ei ole ja selles mõttes nad on klassikalised koolikiusajad, et ega nad ei ole valmis ise seda vastu võtma, mida nad teistele teevad. Ikka. Aga mis nüüd puudutab seda Kari Kinterit ja seda Saartsi, keda ma ei ole nõus nagu isegi millekski pidama pärast seda, kui ta entusiastikult õigustab massimõrva Lähis-Idas, aga siis see jutt ei ole ju Eestis välja mõeldud. See on, vaatame, mida räägib Saksa peavool. AfD tuleb kaotada. AfD tuleb sulgeda, kinni panna, arreteerida. AfD on Saksamaal praegu üks populaarsemad parteisid, astub kandadele kõige populaarsemal erakonnale. No 25, mõnes piirkonnas 35% on piirkondi, kus nad unistavad või räägivad sellest, et neil õnnestub võtta kohalikus siis selles liidumaa tasandis absoluutne enamus. Ja nad tahavad sellist erakonda ära kerrata. Vaatame, mis toimub Ameerika Ühendriikides, mida Trumpiga tehakse, eks ole, talle suvalised nurgatagused punaaktivistid, kes on endale kohtuniku ameti ostnud Soorose rahaga, pankrotistavad teda erinevate otsustega järjepanu, üritatakse keelata tal kandideerida üldse presidendiks, osariikide kaupa on tulnud, suvalised ametnikud ütlevad, et ei, me ei pane sind üldse valimispülletääni peale. Et eelmine kord 72 miljonit Ameerikast või 74 miljonit Ameerikast hääletas Trumpi poolt, see kord võib-olla veel rohkem, aga te ei saa üldse talle häält anda. Et seda tehakse, et see ei ole Eesti oma fenomen. See on üleüldine, see on nii-öelda liberaaldemokraatia fenomen. Absoluutselt. Ja kui siin räägime sanitaarkordonist. Sanitaarkord on nii-öelda halbade populistide ümber. Tegelikult tuleb sanitaarkord teha äärmusliberaalide ümber. Ühiskonna hävitajad. Täna on meil võimul Eestis Eesti ühiskonna hävitajad. Hävitavad meie rahvusriiki, hävitavad meie rikkust, hävitavad perekonda, hävitavad meie julgeolekut,
ja hävitavad rahvuslikku ühtsust või noh, ühiskondliku sellist koherentsust, eks ole, kõikide nende erinevate tülide üles kiskumine, noh, alates koronavaktsiinist, jätkates homoabieludega, jätkates siin mis iganes asjadega, et see on ju ühiskonna pihustamine, killustamine, et see ühiskond oleks võimalikult võimetu vastu hakkama sellele, mida talle tehakse. Ja see on levinud taktika, noh, jaga ja valitse. Jaa, absoluutselt. Siin Peet Kask ja Tõnis Saart samuti viitavad tervele reale välismaa teoreetikutele, kellelt nad selle sanitaarkordone idee on võtnud, tõsi. Ja, aga ma arvan, et see on nagu väga oluline punkt, kuhu me praegu oleme jõudnud Eesti ühiskonnas ja kuhu me selles diskussioonis siin saates oleme ka jõudnud, et kui võim on ennast mänginud sellisel viisil nurka, et ta on parlamentarismi ära lammutanud, ära tapnud opositsiooni võimaluse, et kuni riigi kohtuni ära nullinud, tegelikult siis ei jää opositsioonil mitte midagi muud üle, kui ütelda, et selge, kui sanitaarkord on, siis sanitaarkord on. Kui võimuvahetus, siis võimuvahetus. Põhimõtteliselt me oleme jõudnud Eesti ühiskonnas sinna nii-öelda punkti, kus konkreetselt alternatiivse võimu kehtestamine tähendabki nende eelmiste võimu osiste, nende mutrite, põhimõtteliselt täieliku vallandamist. Absoluut, eks siis me oleme jõudnud sinna, kus kaks poliitilist jõudu on teineteisele niivõrd süva tasandil vastanduvad, et enam ei ole võimalik teha mingisugust sellist poliitilist koostööd. Eks siis see on selline kodusõja eelne hetk. No see on, ütleme siis, leppimatu antagonism, eks ju. Ja noh, ma ütlen täiesti selgelt välja. Eestis on liberaalne režiim. See liberaalne režiim ei ole Eestis endas tekkinud, vaid see on tekitatud meile väljast poolt. Meie valitsus on globalistlik üksus Eestis, globalistide teenistuses olev üksus. Kas ta on Brüsseli või Davose või Ameerika süvariigi, see polegi vahet, see on kõik üks läbipõimunud ülemaailmne selline noh, ideoloogiline jõuõlg. Ja Eestis tuleb eesmärgiks seada konservatiivne pööre ja see tähendab tegelikult režiimi vahetust ja see tähendab tegelikult režiimi vahetusega koos käivast deliberaliseerimist. Et see, mis meil jäi tegemata nõukogude aja lõpus, desovjetiseerimine, kus nii-öelda eelmise režiimi mutrikesed ja aktivistid sujuvalt tõmbasid endale sinimustvalge lindi rinda ja ajasid rinnakummi ja hakkasid edasi varastama. Ja ka edasi ahistama teisiti mõtlejaid. Tegelikult alguses arglikumalt, alguses süsteemid ei olnud paika saanud veel, aga noh, mõtleme Tiit Madissoni peale või noh, siin on aeg, mõtleme Lihula ausamba peale, eks ole. Järjest ja järjest on seda nii-öelda poomisrõngast koomale tõmmatud, eks ole. Ja tänaseks päevaks on see nii-öelda permanentne riigipööre on põhimõtteliselt hakkanud lõpule jõudma. Siin palju enam teha ei ole. Tõesti viimased sammud on see, et ja see ka juba toimub. Ega siis Kert Kingo on kriminaaluurimise all mitte millegi eest. Kalle Grüntal on kriminaaluurimise all mitte millegi eest. Et selliseid asju tehakse ju nii-öelda järjest väikeste sammukestega katsetatakse ära, kui kaugele saab minna, noh, midagi ei juhtunud, saab edasi minna, eks. Porto Franco teemat, noh, ei hakka siin uuesti üle käima. Nii et, noh, ongi režiim ja selle režiimi, meil Eestis on vaja režiimi vahetust samamoodi nagu Brüsselis on vaja režiimi vahetust ja Washingtonis on vaja režiimi vahetust, sest senikaua kuni seal režiim ei vahetu meil Eestis, noh, see mehanism või see masinavärk on lihtsalt niivõrd suur, noh, nii ülemaailmne, et meil Eestis seda nagu ei õnnestu siin oma koha pealsete väikeste vahenditega teha, et see nii-öelda mäss selle süsteemi vastu peab olema ka globaalne. Ja me näeme seda tegelikult, see on nagu kõige suurem lootus allikas praegu. Me näeme Euroopas seda, me näeme Ameerikas seda, aga ma korra tahan seda veel adresseerida, et mis siis opositsioonil teha on, et jalutaks üldse riigikogust välja, et see on ahvatlev, ütlen ausalt, nende masendavate pättidega seal koos istuda, noh, üldiselt on ruineeriv ja frustreeriv. Aga see ei ole ka mingi lahendus, et noh, kõigepealt me kaotame selle viimase platformi, et noh,
meil on ikkagi koht, kus me saame esitada peaministrile küsimusi, mis siis, et ta valetab ainult, kui ta vastab või vajab lolli juttu. Meil on koht, kus me saame no, mingisuguselgi moel nähtavad olla natukenegi. Et kui me sealt ära läheme, ega siis meid ei ole enam olemas. Siis me jätamegi nii-öelda lahingu välja neile. Teiseks anname siis need kohad ära, lähme Riigikogust ära, asemele tulevad kes? Veel terve ports Eesti 200-ajatajaid või? Et noh, miks me seda peaksime tegema? Ja, noh, ja kolmandaks, noh, ma ei saa midagi teha, minus mingi Eesti jonn on, et ma ei anna neile lihtsalt niisama võitu. Ma ei loobu niisama, ma ei anna neile seda nii-öelda loobumisvõitu, et ei ole veel seal maal. Et kui seda teha, siis põhimõtteliselt ju tõstad käed üles ja ütled, et kõik lootusetu, ma ei näe enam mingisugust edasi teed siit, nüüd igaüks vaatab ise, kuidas saab. Mm-hmm. Et noh, see, ma ei ole valmis selleks. Ei no, see on argument, kahtlemata on argument, et seda... Ütleme nii, et mina olen pigem algusest peale pooldanud seda olukorda, et kui meil on ikkagi kahtlustus selles, et meil on illegitiimne riigivõim, et valimisprotsessi on tuunitud ja valetatud meile. No, kindlasti on valetatud. Jõhkralt, see on nüüd selge. Jah. Kindlasti on valetatud enne valimisi. Selles ei ole mingisugust kahtlustust. Aga et valimist ennast on muditud ja valimistesse on sekkutud, siis on tegu tegelikult illegitiimse riigivõimu. Siin ei ole mingisugust küsimust. Minul samamoodi ja noh, vaadates, kuidas nad tegutsevad, siis see saab iga päev kinnitust. Just, aga ma olen öelnud seda, et oleks hea, kui see reaktsioon, ma saan sinu argumentidest täiesti aru, aga ma arvan, et oleks hea, kui see reaktsioon oleks põhimõtteliselt täiesti nagu radikaalne. Öelda, et meie ei osale illegitiimse võimu teostamises, kui me oleme veendunud, et see on illegitiimne. Aga mõtlen, ma saan sinust kui poliitiku positsioonist väga selgelt aru. Selge on see, et ütleme nii, et vähemalt see oleks nagu ainulaadne olukord Eesti Vabariigis, et 17 saadikut jalutavad Riigikogust välja ja Riigikogu ei ole enam komplekteeritud 101 saadiku. Aga seda ei juhtu. Valimiskomisjon paneb asendusliikmed sinna. Ja on seal siis 17 oluliselt vähem tuntud ja vähem poliitilise kogemusega inimest. Nii et noh, selles mõttes ta ei hakka tööle ka seda pidi. Nii et noh, sellisel juhul lihtsalt tulevad asendusliikmed asemele, kellest me mitte midagi ei ole kuulnud. Asendusliikmed EKRE-st. Asendusliikmed EKRE-st. No see on ikkagi ju erakonna otsus, et mitte keegi ei lähe. Kui... Noh, jah, aga siin me tõenäoliselt ei saavuta olukorda, kus inimesed, kes ootamatult saavad järsku Riigikogu liikmeks, ütlevad meile, et ei, ma loobun sellest, et no, seda me ei manageeri ära. Mm. No, see oli sellised, no, see, ei ole see võiks olla nagu, et ma olen ise ka asendusliige, et no, võiks olla selline huvitav asi, no, et keegi mõtleb nüüd, et aha, et näed, Järvi räägib sellepärast, et ta ise ka Riigikogu liikmeks. Ei, no võtta, aga küllab neid asendusliige ja võibolla ka mõni asendusliige ütleb, et mina ei lähe ja siis tuleb kolmas asendusliige ja siis lõpuks saab meil nimekiri otsa ja siis tulevad ikka need Eesti 200-ajatajad või reformierakondlased, et noh, sellest nagu on ja me saame, noh, ma ei tea, ühe päeva või ühe nädala saame uudistada ja siis edasi, mis see protsess edasi on. Et protsess edasi sellisel juhul, noh, minu silmis on protsess edasi kaks varianti. Üks on see, et nii-öelda minnakse põranda alla, mida ma ei näe valmisolekut kellelgi ja ma ise ka ei taha. Eks ju, mind viiakse ilma selletagi ära saalist politseiga varsti. Aga siis teine variant on see, et me ütleme, et midagi teha ei ole, nii on. Nagu noh, laias laastus ju tuletame meelde nõukogude aega. Et, noh, me oleme tagasi nõukogude aegses sellises ühiskondlikus formatsioonis mu meelest. Et on üks võimupartei ja sellel võimuparteil on veel mingisugused lisaosised, mis on nime poolest teised, aga mis tegelikult laitmatult töötavad selle võimupartei võimul hoidmise nimel kaasa, sotsid ja Eesti 200. Ja noh, see võimupartei on mehitanud ära riigiaparaadi, see võimupartei on ära mehitanud julgeolekuaparaadi, see võimupartei kontrollib suures osas meediat. Et noh, et noh, öelge mulle, kus see erinevus on nõukogude ajaga. Et noh, ei ole kulaagi. Et isegi, eks ole Brežnevi ajal ja noh, isegi nii-öelda siis, kui enam stalinismi ei olnud ja lihtsalt kuklalaskudega inimesi ei likvideeritud, siis noh, kulaag oli ikka, poliitilised vangid olid ikka, dissidendid olid ikka 60-ndatel, 70-ndatel, 80-ndatel, noh, mina ise tunnen mitut, noh, nad hakkavad ära juba on surnud enamik. Tunnen nii Lagle Parekit kui Enn Tartot kui Tiit Madissoni kui keda kõiki siin Mart Niklust, eks ole, olen nendega vestelnud ja noh, tean, mis see ühiskond. Ega nemad olid inimesed, kes olid lihtsalt nii põhimõtte kindlad, nii kange kaelsed, et
nad ju said suurepäraselt aru, et nende offer ei muuda seda süsteemi. Ei lihtsalt, aga nad ei olnud nõus ka selle süsteemiga kokku kaasa mängima. Aga enamik inimesi, enamik inimesi on igal ajal konformistid. Et noh, kuidagi tuleb ju elada, kuidagi tuleb ju hakkama saada. Noh, räägime nurgadaga poliitilise anekdoote võibolla või üldse ei tegele sellega, tegeleme noh, psühholoogiline nihestuseks ole. Ma mõtlen mingite muude asjade peale, ma vaatan kuidagi mingi, ajan siin oma tutvusringkonnas mingid muid asju. On teemad, mida tead, et ei puuduta. On teemad, millega tead, et ei hakka kunagi tegelema. On kohad, kus sa tead, et sealt saab karjääri, kui oled tubli ja püüdlik, eks ole. Põhiküsimus on meil selles ikkagi, et mida me näeme läänes, et läänes on ikkagi kriitiline mass inimesi, kes hakkavad vastu sellele, et neilt võetakse ära nende vara ja neilt võetakse ära nende vabadus. Ameerikas on seda eriti kriitilist massi palju ja seal on inimesed ka hambuni relvist. Euroopas me näeme traktoristid, rekkamehed, kollased vestid, eks ole, seda me näeme Euroopas. Eestis on kaks suurt nõrkust siin, kriitilist massi lihtsalt ei ole. Inimesi üldse on nii vähe. Selle jaoks, et mingit massi meeleavaldust teha, 5000 ei ole veel massi meeleavaldus, eks ole, 50 000 oleks massi meeleavaldus, aga seda kriitilist massi ei ole, see on terve Pärnu linnades inimesi, meil ei tule tänavale kusagil. Ja teine on see ikkagi, et Eesti inimesed ei ole nii, ma ei tea, kuidas nüüd ütelda, läänes on mingisugune usk sellesse, et nad ei saa ju seda teha, nad ei tohi ju seda teha, see ei ole ju võimalik. Meil on kõik aru saanud, et kõik on võimalik. Tohivad teha, saavad teha, teevadki. Mm-hmm. Ja sellest väga suur hulk inimesi teeb mingisuguse sellise instinktiivse järelduse, et las keegi teine võitleb. Minu põhiline üleskutse inimestele on see, et ma võitlen, aga ma ei saa üksi võidelda. Et siis peab mingisugune kriitiline mass ühiskonda peab väga selgelt selja taga olema. Ja. Et ilma selleta ei võitle ära. Absoluutselt ja see on peamine küsimus tegelikult, et kuidas saavutada üle et see kriitiline mass. Ja olin ise ka kohal seal 14. veebruari automaksu vastasel piketil, mille EKRE korraldas seal. Kella 12. piketi kohta keskpäeval, tööpäeval, kolmapäeval oli päris hea. Arvestades seda, kui lühikene oli ette teatamisaeg, et ta pandi reedel meile päevakorda ja kolmapäeval oli päevakorras, et meil oli tegelikult kolm päeva aega, nädalavahetus on vahel, seal oli kommunikeerida. 152 inimest. Paarsada inimest, ma arvan, mis on täitsa kobe ja just nimelt argipäev, eks ole, ja kolm päeva ette teatamist. Just, aga ikkagi on vaja rohkem, on vaja veel rohkem, sellepärast, et ma tean, et sa panid... Meil on skeem tulemas, me kommunikeerime seda kindlasti lähitulevikus nagu väga konkreet välja ja palume, et kõik inimesed hakkaksid seda omalt poolt levitama, aga meil on plaan, et me teeme märtsi keskel, praegu algne kuupäev on 12 märts pandud, teeme niimoodi, et inimestel ei ole vaja kuhugi tulla, inimestel ei ole vaja midagi maksta, aga kus sa oled sellel päeval, sellel kellaajal oma autoroolis, jääd seisma, paned vilkuma tuled ja lased signaali protestiks automaksu ja Kaja Kallase valitsuse vastu. Seal, kus oled, seal oled. 5 minutit, 15 minutit, kes kuidas. Ja paneme ühel päeval, ühel kellaajal kogu Eesti korraks seisma. Ja kui see on massiline, siis see vast mõjub. Mulle muidugi on tulnud juba tagasi sidet, et inimesed ei tule kaasa. Aga kui inimesed ei tule kaasa, siis mis mina seal Riigikogu saalis võitlen automaksu vastu? Järelikult kõik on nõus. Ma ei saa seda võitlust pidada, kui mul ei ole midagi selja taga. Siis ei ole mõtet ka. Siis nii on, siis makske ja ongi. Et ühel hetkel tuleb enda eest seista. sa tegelikult läks natukene kommunikatsioon mööda, et ma oleks pidanud ka seal rääkima automaksu vastasel meeleavaldusel, aga ma mõtlesin seda, et korra see oli ette valmistamata, aga mõtlesin seda, et tegelikult kui me nüüd vaatame kogu seda asja, siis inimesed peavad aru saama sellest, et tegelikult kuhugi ei ole enam taga neda. Just. Kogu see globalistide kollaboratsionistlik valitsus, mis siin Eesti Vabariigis on, tuleb teie õuele ja mitte ainult õuele, ta tuleb teie ukses sisse ja ta poeb teie naha vahele.
Nii, ja ta põhimõtteliselt võtab ära selle, mis te veel arvasite, et teil eraomandist järgi on jäänud. Nii, ja te hakkate kõik maksma, nüüd kõik, liberaal, konservatiiv, EKRE toetaja, Reformierakonna toetaja, kõik te hakkate maksma, kogu Eesti rahvas hakkab maksma selle eest. Ja see on nüüd nagu oluline inimestel aru saada, et neil ei ole kuhugi enam põgeneda, välja arvatud Hispaania, Päikeserand või Soome, et seda te võite teha, eks ju. Ega aga sinna ka. Mujale teil ei ole tegelikult enam põgeneda. Eesti vabariigis on teil nüüd selg vastu seina. Ja kui te nüüd ei reageeri sellele asjale, siis hakkab asi olema ikka nagu väga-väga nutune. Ja te peate lihtsalt leidma üles selle sellise mingisuguse sädeme endast, isegi kui seda on raske leida, aga see tuleb leida endast üles ja hakata vastu sellele röövellikule valitsusele, mis hävitab Eesti elu. Me iga päev kogu aeg näeme uudiseid, kuidas mingisugune tööstusettevõte, mis senini on olnud, pannakse jälle kinni. Hiljuti Pajumäe meie rei, Pajumäe piimatööstus, mis tegi ökoprodukte igale poole. Igal pool oli olemas Pajumäe piimatööstuse produkti. Nüüd läheb kinni ja siis tituleerib mingisugune peavoolu väljaanne selle niimoodi, et kas oli Õhtuleht või Postimees. Mis nüüd juhtus? Ei tea tõesti. Ei tea. Mis nüüd siis juhtus Pajumäel? Et Pajumäe tööstus kinni pandi. Miks pandi Põlva või Võru mingisugune see mööblitööstus kinni? Mis küll juhtus? Huvitav. Pangad riisuvad topelt kasumeid, laen on tohutult kalliks läinud, inimestel pole raha, et osta, elektrihinnad on tohutult kõrged, maksukoormus kasvab pidevalt, toiduhinnad. Pööraseed, tõuseb maks mingisugune see, mis ta nüüd on, see käibemaks, eks ju, paar-kolm senti peaks otsa panema, muidugi röövellik kaupmees paneb mida otsa, 20 senti, 10 korda rohkem, eks ju, ja siis mõtleb, et sellega on, see on nagu pikk perspektiiv, millega me nüüd siis ära majandame enda asja siin Eesti vabariigis, ei majanda, ühel hetkel tuleb teile ka sein vastu, inimesed ei osta lihtsalt seda kaupa, inimesed lihtsalt ei osta, nii, aga nüüd kui paneme selle kokku, mida ma lühidalt öelda tahan. Tahan öelda seda, et kõikidele siin Eesti vabariigis, kaasa arvatud ka nagu mingisugusele Reformierakonna meelsele ettevõtjale, kes enne on Reformierakonda sellepärast hääletanud, et see on ju ikkagi edumeelne ja progressiivne ja selline õhuke see riigi erakond. Ei, Reformierakonnast on saanud sotsialistlik, globalistlik, mingisugune ripats. No neokommunistid. Nii, neokommunistid, täpselt. Nii. Ja teile tuleb kogu see programm, see neokommunism, koju kätte, te hakkate maksma. Ja nüüd, kui te reageeri, siis te hakkate maksma veel rohkem. No, mina isegi ütleks, mitte ainult ei tule koju kätte ja ei poe sulle naha vahele, vaid see, mis mind nagu veel kõige-kõige rohkem marru ajab ja kust ka kuhugi taganeda ei ole, ta tuleb sinu laste järgi. Ja. Ega siis nokutädid on juba lasteaedades, koolides juba on LGBT intensiivne õpetamine, koolides juba käib intensiivne rahvuse mahasalgamise juurutamine. Ta tuleb su laste järgi, sinul on kodus korralik, rahvuslik, konservatiivne, kristlik kodu ja kogu süsteem töötab selleks, et su laps sinu vastu pöörata ja ära perverteerida. Et see on, need on asjad ja loomulikult samal ajal sind vaeseks teha. Yeah. Nüüd mina samamoodi arvan, et selg on täiesti vastu seina, et taganeda pole kuhugi ja kui see oli korra enne see arutelu, et tuleks riigikogust ära, ega vasakpoolsed on meile ikka puust ette punaseks teinud ja ära õpetanud, et ega see, kui ma nii-öelda valge rätiku ringi viskaksin, ega nad mind rahule ei jäta. Nad viisid Pinochet vangi pärast seda, kui ta oli 20 aastat tagasi teinud kokkuleppe, et teeme amnestia kõigile, kes olid seotud, lähme demokraatiale üle, ma annan võimu ära ja te jätate rahule kõik need, kes olid Pinochet võimu ajal siis seotud selle võimuga. Ei, natuke kogusid hoogu ja hakkasid inimesi vangi panema, eks ole. Ega siis see Kari Kinteri soov, et viime ikkagi need oppositsiooni inimesed, kes tahavad segada liberaalset režiimi, viime nad politseiga minema. Ega see siis ära ei lõppe, kui ma sealt saalist vabatahtlikult ära lähen. Lihtsalt siis on veel lihtsam seda teha. Siis ei ole silmaal, siis ei ole saadiku puutumatust, siis on veel lihtsam. Küll nad leiavad põhjuse. Mingisuguse, kuskil on ikka punasega üle tänavale. Nüüd me oleme puudutanud ka seda, mida ma eelmisel
siin mõned minutid tagasi üritasin adresseerida, aga nüüd tegelikult see tuleb nagu välja veel paremini. Et nüüd me oleme aru saanud sellest, et see nii-öelda kodusõja eelne olukord on jõudnud sinnamaani välja, et kui põhimõtteliselt režiim muutub, siis hakkabki toimuma põhimõtteliselt ka selline nii-öelda teise poole, kuidas öelda lihtsalt riigi, noh Eesti rahulikult, me teeme Eestis rahulikult, aga teise poole nii-öelda välja tõrjumine, samamoodi nagu konservatiive on tõrjutud välja niimoodi. Ja siis te peate hakkama nutma. Et noh, ütleme niimoodi, et noh, et mida ma tahan ütelda? Ma tahan ütelda seda, et konservatiividel ja eelkõige meil nagu kristlike konservatiividena on olnud selline pikka aega selline, mina ütleks seda, et see on nagu viimase liberaali või viimase konstitutsionalisti aura küll ja see me mõtleme veel nagu konstitutsionalismi kategooriates. Just. Et ei, meie oleme ikkagi need, kes kogu seda asja veel austavad niimoodi. Me oleme need, kes tahavad taastada seda, mis on Eesti Vabariigi põhiseaduses kirjas, mida liberalistlik režiim otseselt ja kõige räigemal moel, mille peal tallub, aga me tahame taastada seda asja, eks ju. Aga liberalistid ja kogu see globalistide punt ei saa aru sellest, et kui ületatakse mingid teatavad jooned, siis jõuamegi välja sinna maani, kus ka konservatiivid loobuvad sellest nii-öelda konstitutsionalismi ideest. Ja tekibki selline olukord, et aga kui meie võimule saame, siis me käitume täpselt samamoodi teiega, nagu teie olete meiega käitunud. No, seda nägime ju Prantsuse revolutsiooni ajal. Ja. See oli, võttis umbes 100 aastat, võttis aega ennem, kui nad tulid välja sellest noh, nii-öelda äärmuste vahel pendeldamisest. Et kõigepealt tulid ikkagi jakobiinid, kes kõik giljotiinile ajasid, siis tuli vasturevolutsioon, ütleme siis noh, Napoleon, eks ole, restitutsioon, siis tuli teisele poole, siis tulid uuesti Bourbonid võimule ja noh, pendeldas täpselt kahe äärmuse vahel ja iga kord, kui siis see nii-öelda eelmine äärmus maha võeti ja kukutati, siis tulid repressioonid, et no tegelikult see ei ole normaalne ja seda tuleks iga hinna eest üritada vältida. Just. Ja noh, ma täpselt samamoodi, noh, ikkagi kui sa räägid, et kristlastena meil on no ei, noh, me ikkagi ju iga päev kinnitame endale üle, et me anname oma võlglastele andeks. Ja noh, tulebki anda ja jätame õigluse Jumalale, et noh, meie seda õiglust ära ei suuda mõõta. Aga see ei saa olla asümeetriline. See ei saa olla selles mõttes asümeetriline, et nemad võivad meile teha, mida nad tahavad ja neil kunagi midagi sellest halba ei juhtu. Et vastupidi, see peab olema sümeetriline, et kui te meile teete halba, siis te saate sama palju halba tagasi. Või noh, ütleme, nii kaugele, kui te lähete, nii kaugele pärast tuleb teil tagasi tulla. Ja. Et noh, see on see, muidu ei toimi enam ühiskond. Et siis ta on nii balansist väljas, et see on ebanormaalne ühiskond. Absoluut. Ja noh, meie eesmärk on ju normaalne ühiskond. Nii et noh, selles mõttes see on see koht, kus nagu tuleb nagu väga hoolikalt mõelda, kuidas sa saad selle sümmeetria ja balansi tagasi. Ja noh, nad on nii metsikult märatsenud, et ta on nii tasakaalust väljas ja nii asümeetriline on ühiskond praegu, et noh, erakordselt raske on ette kujutada, kuidas me saame nagu kudagi tagasi normaalsusesse. Ja on, sellepärast, et see on hea näide sellest, kuidas välise ideoloogia sisse toomisega lõhestatakse ära üks rahvas, üks rahva kild, eks ju. Et ega siis kogu see liberalistlik ideoloogia ei ole ju siin Eestimaal välja mõeldud, et kui konservatiive süüdistatakse selles, et meie olevad toonud siia sisse mingisuguse USA-st pärit konservatiivse nii-öelda mõtteviisi ja mingit muud asja. No täiesti loll jutt, eks ju, on jamps. Nii, aga tegelikult ju kogu lääne liberalistlik ärklev ideoloogia on siia sisse importitud niimoodi. Ja selle vaimus on kasvatatud välja nagu terve rida nii nimetatud kodanikuühiskondi, eks siis võltskodanikuühiskondi, kes on otseselt meie enda maksurahast nuumatud, eks ju, siin aastakümneid juba. Ja selle toel on põhimõtteliselt viidud sisse selline olukord, kus meil ongi rahvas reaalselt lõhki. No see ei ole mitte ainult meil loomulikult. Yeah. See on USA's, see on Prantsusmaal, see on igal pool, kus selline võõr ideoloogia, selline uus kommunistlik, uus vasakpoolne, inimvaenulik, revolutsiooniline ideoloogia ongi disainitud selleks, et rahvaid lõhestada põhimõtteliselt, et teha see olukord võimatuks, milles sina räägid, eks siis see tasakaalu punkt viia välja, et enam ei olekski võimalik tegelikult taastada sellist normaalset
tasakaalu ühiskonnas, kus ja meil võivad olla mingites küsimustes eri arvamused, aga me ei lähe teineteise kõrikallale või me ei lähe tähendab, me ei korralda pärtliööd või me ei korralda mingisuguseid selliseid eksesse. Aga need pärtliööd praegu põhimõtteliselt meile kommunikeeritakse, meile valmistatakse pärtliööd ette. No, meile valmistatakse ette põhimõtteliselt seda, mida Päts tegi vabadussõdalastega. No jaa, noh, lugesin siin, kuidas terve Eesti valas suured pisarad Navalnõist. Navalne surma puhul ja noh, Navalne ei olnud mingi sõber Eestile. Seda tuleb küll kõigil aru saada. Navalne oli vene rahvuslase. Ja populist muide selle sõna kõige halvemas tähenduses, et tal oli muutusid seisukohad aja jooksul väga palju. Ta oli väga entusiastlik Gruusia ründamise pooldaja ja nii edasi ja pidas Krimmi vene omaks ja kõike seda asju. Et noh, et tal, noh, ärme nüüd kujuta ette, et aga hea küll, ma ei taha sinna. Aga ma mõtlesin seda nende krokodilipisarate peale Navalnist, aga te tahate ju Eestis sama teha. Te tahate Eestis ka poliitilisi vange teha. Te tahate ju Eestis oma poliitilised oppositsiooni, oponendid ju tasa lülitada. Noh, lihtsalt siin nagu meil see Eesti asi on natuke nagu leige ja et noh, teeme vähekene vähem äärmuslikult, eks ole, venelased teatavasti rasmahiga kõike teevad, eks ju, kui vaja, siis mürgitavad maailma kõige mürgisema mürgiga ja saadavad polaarjana taha pärast surema, aga noh, põhimõtteliselt tahavad nad ju sama asja teha Eestis. Tänane Kaja Kallase režiim tahab Eestis põhimõtteliselt sama asja teha ja Garri Ginter seda kommunikeerib meile ette. Et noh, see on päris õudne. Ma olen tihti lugu kuulen seda, et ei noh, pendel liigub, et praegu on pendel ühes servas ja siis ta liigub tagasi teise serva, aga noh, kui me kujutame korraks ette, noh, ma ei tea, kõrget kapikella, niisugune ilus vanaaegne kapikell või ka kampaniili kirikutorni, kus on suur pendel. Ja kui see pendel ühel hetkel liigub nii äärmusesse, et see kell kukub ümber, vasakule külili, siis ei juhtu seda, et see pendel hakkab teisele poole serva tagasi liikuma. Ei hakka, ta ongi, me olemegi vasakul külili. Ja mulle tundub, et me kas kohe-kohe oleme seal või juba oleme seal. Et see pendel tagasi annab, ja nad on seda meelega teinud, et ei juhtuks seda asja, et see pendel hakkab nüüd ühel hetkel tulema tagasi konservatiivsusesse, parempoolsusesse. Nad on ajanud selle kellakapi kummuli, vasakule kummuli. Et selles mõttes, ja nüüd ongi küsimus, et mida nüüd konservatiivid teevad, üritavad kapi uuesti püsti ajada ja kampaniili uuesti püsti ajada või ei. Aga jah, noh, need on tegelikult nii tõsised küsimused. Need on väga tõsised küsimused, sest praegu peaks hakkama nagu opositsioon nagu mõtlema, sellepärast, et riigikohtu tasandil on opositsiooni igasugused võimalused põhimõtteliselt. No, riigikohus on poliitilised, ideoloogilised poliitilised aktivistid. Riigi esindusorganis ära lõigatud. Samamoodi illegitiimne nagu Kaja Kallase valitsus, samamoodi illegitiimne nagu e-valimistega saadud parlament. Režiimi osa. Seda ei saa võtta tõsiselt, tal puudub autoriteet, tema otsuseid tegelikult ei pea täitma. Võt see on tänased järeldused riigikohtu tegevusest obstruktsiooni lahendite valguses. Prügikasti nende arvamus. Just, aga kui me räägime nüüd sellest, et fakt on see, et see kehtib. No, et praeguses režiimis see kehtib. Ja, aga see on võim, noh. Kehtib võim. Kehtib mitte õigus, õiglus, vaid ei kehti põhiseadus, ei kehti õigluse, õiga õigus, ei kehti mingisugune tasakaal, kehtib võim. See, ja see ongi, noh, kus me oleme. Suva õigus ja võim. Just, et aga opositsioonile ikkagi küsimus ka selle ja EKRE-le eelkõige küsimus, et kuidas nüüd siit edasi? Kuidas nüüd siit edasi? Mida peab tegema EKRE? Mida peab tegema opositsioon? Mida peavad tegema konservatiivid laiemalt? Et ikkagi, kui me räägime nüüd sellest, et meie eesmärk on konservatiivne pööre, siis no esiteks minu üheks nagu kahtluseks on see, et kui me peaksime hakkama massiivset nii-öelda konservatiseerimist ja siis ette võtma Eesti ühiskonna, siis küsimus on eelkõige kellega? Kellega? Noh, küll need inimesed tulevad. Kus need inimesed on? Ja ei, noh, need inimesed on peidus praegu, aga siis see on ju selge. Üks osa sellest tänasest režiimi tööst on hirmutada inimesi ära, vaikima ja eemale hoidma. Aga mis meie nii-öelda taktikaline ülesanne on minu mõelest? Meil on kaks suurt ülesannet. Esiteks on ülesanne inimesi äratada. See on, noh, täiesti selge, et mida rohkem see praegune, miks me läksime riigikohtusse, miks me nagu ajasime selle protsessi nii kaugele, et kõigil oleks puust ette punaseks ja paperi peale tempel all, et nii on.
Et ma võisin ju rääkida veel varasemalt, et noh, riigikohus on meil poliitiline. Ja noh, ütlesid, ei noh, Martin, ära nüüd, noh, seal on ikka targad mehed koos, ära, ja, ja. Aga nüüd on see kõigile selge, mitte üks lahend, mitte kaks lahendit, kolm, neli lahendit ütlevad meile. Riigikohus on liberaalse režiimi nii-öelda katteandja. Ja sellisena teda ei saa kohtuks pidada enam. Nüüd, ja see on nüüd kõigile selge, sul ei ole midagi vaielda siin. Sa võid seda eitada ja panna käed kõrvadele karjada, näe, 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 ma ei kuule. Aga tegelikult, noh, kes natuke, et meil on vaja inimesi äratada ja see on osa protsessist. Ja teiseks on meil, võtta, minu meelest tuleb mõned nagu sellised reaalsuse kibedad asjad ära tunnistada. Eesti eliit, me räägime poliitilisest eliidist, me räägime ärieliidist, me räägime akadeemilisest eliidist ja me räägime suurest osast või peaaegu kogu kultuurieliidist. Eesti eliit on hüljanud Eesti rahva. Eesti rahvas on ilma eliidita rahvas praegu. Eliit on otsustanud ennast integreerida globalismi. Ja osa sellest, olla osa sellest globalismist ja teha seda selle hinnaga, et Eesti rahvas jäetakse nii-öelda maha. Ja siis see tähendab, meie kui konservatiivide ülesanne on olla juhiks sellele rahvale, kes on jäetud ilma juhtideta. Et need inimesed, kes täna esinevad Eesti rahva ja Eesti riigi nimel, tegelikult on hüljanud oma rolli rahvajuhtidena ja eliidina. Ja noh, rahvas ilma juhtideta ei ole võimeline pidama ühtegi võitlust. Ja noh, selgelt me saame ju aru, et siis neid juhte, kes meie näol võiks olla, üritatakse tasalülitada kõik võimalikel viisidel, psühooperatsioonidega, politseiga, süvariigi operatsioonidega, justiitsoperatsioonidega, eks ole, kõik võimalike operatsioonidega, et jumala eest seda, ei tekiks seda koondumispunkti, kus tuleb nii-öelda rahvale liidrid tekivad. Ja see omakorda tähendab, et meil tuleb lihtsalt rügada edasi ja vastu pidada selle metsiku pressingu all, sest see pressing ei ole ainult mingisugune Eesti süvariik või Eesti ajakirjandus või Eesti pseudoakadeemikud, see pressing on globaalne. See on globaalne. See, miks on nii intensiivne see rünnak, noh, normaalsuse vastu praegu, on ju eurovalimised. Et meil Eestis ei saada aru eurovalimised, mis mingi 7 meest saavad hea palga peale. Aga tänaseks päevaks ju võim on Brüsselis. Ja seda võimu legitimeerib ja seda võimu nii-öelda tsementeerib Europarlamendi valimised. Ta on olnud 50 aastat on Europarlament olnud liberaalne kants. Esimest korda on tekkinud üle-euroopaliselt selline poliitiline konjunktuur, et see liberalism võib seal noh, päris mitte kaotada, aga olulise osa oma kangidest kaotada. Ja see, noh, nad igal pool kaasarutud siis Eestis töötavad selle nimel, et mitte mingil juhul ei edeneks see nii-öelda rahvuslike suveranistide, konservatiivide siis valimistulemus igas üksikus riigis hoolitsetakse selle eest ja noh, meie kui Euroliidu provints Ripats, kus võimu teostab Euroliidu käsilaste kari, noh, erilise mõnuga ruineerib siis seda opositsiooni, kes neile on opositsioon nii kui nii siin ka. Jah, kahtlemata. 24. veebruaril, vabariigi aastapäev on meil ees, toimub ka sel aastal tõrvikurongkäik. Jaa, me teeme sel aastal natukene seda formaati siis uuendame, meil on rohkem sellist meelelahutuse osa kui tavaliselt, on seal siis nii ees kui järel on väike muusikaline osa Silvi ja Ilves ja pärast on ka väike bändiline osa, noh, ilm pidi tulema plusskraadides, aga vihmase võitu, aga väga hea meelega kutsun kõiki tulema sinna koha peale, et meie tänase või selle aasta tõrvikurongkäigu loosung kui sõnum on, et me usume Eestisse. Ja me usume sellesse Eestisse, millest me just siin rääkisime. Et mitte selle Kaja Kallase Eesti, Mart Võrklaeva Eesti, Ilvese või Karise või ma ei tea kelle kõigi nende. Nad on hüljanud Eesti. Aga meie usume Eestisse. Me oleme viimane poliitiline jõud Eestis, kes usub Eestisse. Ja usub, et ka siit on võimalik veel edasi minna parema tuleviku poole. Noh, meil ees seisavad kahtlemata väga rasked ja keerulised ajad, aga see ei tähenda, et me ei ole kaotanud lootust Eestisse. Nii et see on see ja noh, loomulikult asutades olukorras, kus meil nii-öelda president barrikadeerub oma vastuvõtuga täieliku elitarismi, ehk siis
ainus seltskond, kelle arvelt vähendati külaliste nimekirja, oli rahvaesindus, siis see võiks olla see rahvapidu. Jah, kahtlemata. Aitäh sulle, Martin, siia saatesse tulemast ja head eesseisvat vabariigi aastapäeva ja on hea, et kellegil on see usk Eestisse. Aitäh kutsumast. Ilusat vabariigi aastapäeva kõigile. Aitäh teile kuulamast ja vaatamast. Meie oleme eetris ka järgmisel nädalal. Kõike head.